Takpo, talk to your guy now. What is the matter? Ah, Tunde, my guy. Tunde, my guy. Ah, God, God. Who is Tunde? Efe, you no go understand. Tunde don suffer. Tunde don suffer. Ah! Tunde no use eye see him mama. Him mama die the day wey dem born am. Last week, na Tunde papa die. Jesus. Ah! Tunde, Tunde, God. Ah! This morning, na I hear say motor don jam Tunde. Eh? But no be that one pain me pass. Eh? No be that one even pain me pass. Wetin pain me pass be say okada wey I take dey rush Tunde go hospital, okada sef get accident. Blood of God. Dem reach hospital na, doctor no dey. Dem say make dem wait small. Ah, God. Dem wait almost 1 hour. Now dem hear say doctor sef don get accident. Jesus! Eh? No na. This one no be juju. Tunde just dey ground. See blood. Ah! Wetin pain me pass be say, wetin pain me, pain me wey go enter blood be say, na there the film take end. Dem no even say watch out for part 2. The film just end for there. Ah! Wait, wait, wait. So everything you have been talking about since is film? Uh-huh. Ah, I can see you have heat rashes in your brain.